Esto no puede estar malo. No puede estar malo. Algo glotón, engordante. Gigantes. El viento que hay. Hola amigos, bienvenidos a otro video. Ustedes ya la conocen, está conmigo Javiera. Bueno chiquillos, hoy vamos a tener un video que va a ser, yo creo, entre un vlog entretenido, diverso, improvisado y a la vez un experimento para ver si realmente uno puede estar en Miami sin hablar inglés. Vamos a ver si eso es cierto, si podemos hacer cosas comunes como ir a comprar a algún lugar, recorrer y simplemente hablando español. Así que no esperemos más y vamos. Lo primero que vamos a hacer es entrar a una farmacia que se llama Walgreens, porque si usted lo nota, ya empezó a salir barba acá al lado. Necesito afeitarme y no tengo Presto Barba. Disculpa, ¿habla español? ¿Tú sabes dónde hay Presto Barba para afeitarse? La otra, es la siguiente línea. Estamos listos. ¿Vladimir? Hola, ¿qué tal? Hola, llegaste rápido. Vamos a Wynwood. ¿Te haces fotos ahí con la pintura? Sí, nos dijeron que era bonito. Fíjense esa camarita. Lo que me sorprende, hay murales por todos lados pintados. Tiene una onda muy urbana. Como se pudieron dar cuenta también en el Uber, la persona que nos recibió era cubano. Se ve muy agradable el lugar, muy agradable. Pero sigamos dando unas vueltas a ver qué más encontramos. Acá la gente está haciendo fila para poder sacarse una foto con este mural. Yo me voy a correr a un lado nomás y voy a sacar una foto con esto. Uff, miren, arte por todos lados. Y esta es una especie de caballo, sirena, dragón, mutante. Aquí encontramos un lugar donde dejan candados. Mira este, qué antiguo. Aquí no es Frida Kahlo, ella es Frida Colada. Logramos salir de Wynwood. En realidad hay un contraste gigante. Salimos de la parte turística donde estábamos y les juro que alrededor vimos gente durmiendo en la calle. Se sentía un ambiente muy inseguro. Entonces apagamos las cámaras, guardamos todo y nos fuimos caminando ya un poco más al centro. Estamos en la calle 19 y queríamos llegar a la 3 más o menos. Sigamos adelante. Y llegamos por fin, después de caminar. ¿Cuánto caminamos? ¿40 minutos? Más o menos. 40 minutos caminando. Llegamos a Bayside. Por lo que nos explicaron, es una especie de puerto donde hay cositas para comer, incluso se pueden hacer paseos en botes. ¿Barco? No todavía. Es el paseo en barco que va por toda la bahía de Biscayne, por todas las mansiones de todos los ricos y famosos como Madonna, Shakira, Shaquille O'Neal. Ella parece que era argentina por el acento y nos explicó que hay un tour que cuesta $27 por persona y podemos ir en un bote a conocer, pasar por afuera de las mansiones de los famosos, etc. Lo que sí, yo tengo hambre, tengo mucha hambre. Hola, ¿cuánto cuesta la hamburguesa? A $8.99, tiene tomate, lechuga y cebolla, una soda y unas papas fritas por $4.99. ¿Acá, cierto? Sí, cualquier mesita. Y nos acaba de llegar nuestro plato, amigos. Miren, hamburguesa. Tienen una tremenda hamburguesa, queso cheddar, tocino, cebolla, tomate y lechuga. Y aquí una papas fritas. Y acompañado de iced tea. Probemos la hamburguesa. Miren esta monstruosidad. Esto no puede estar malo. No puede estar malo. Echaba de menos comer hamburguesa. Algo glotón, engordante. Le ponemos una papa adentro y la hacemos más glotona todavía. Acrisita. Y con esta vista, ¿qué mejor? Listo amigos, acabamos de terminar de almorzar. Estuvo muy rico. Todo lo que comimos fue solamente hablando español. Obviamente de repente hay partes en donde no hablan español, pero por suerte nos ha tocado puro latino, entonces sí hablan español y es fácil comunicarse. Y llegamos amigos a Starbucks. Hacía falta algo calentito, un cappuccino. Un dato amigos, para los que andan viajando y no tienen internet, siempre tienen una opción en Starbucks. Aquí hay internet gratis, que es de Google. Ustedes pueden venir acá, se toman un café, pum. Incluso si no quieren tomarse un café, igual pueden, se ponen al ladito de la tienda y se pueden conectar.
Y también quería mencionarle algo que me ha llamado la atención. Acá en Estados Unidos, cuando uno, por ejemplo, uno pide una hamburguesa y sale que cuesta $10, en verdad, amigo, cuando llega a la cuenta final nunca son $10. ¿Por qué esto? Porque básicamente ellos a todos no le ponen el impuesto, sino que el impuesto se lo agregan al final. Y muchas veces incluso en la boleta ponen un porcentaje de propina incluido. Ni siquiera te preguntan, lo dejan y listo. Entonces, amigos, cuando vengan acá a comprar, siempre piensen que el precio que le está saliendo al principio como venta nunca va a ser el precio final. Miren con quién nos encontramos acá. Arturo Prat Chacón. El de las 10 lucas. El de las 10 lucas, pues sí. Aquí está el capitán Arturo Prat Chacón, héroe nacional de Chile. Busto donado a la ciudad de Miami por la comunidad chilena residente. Miren, nos encontramos con un compatriota acá en Miami. Chao, Prat. Miren estos edificios, amigos. Son gigantes. Gigantes. Una de las cosas que me encanta de Estados Unidos, que siempre lo he dicho, es el espacio. Le encanta el tema de los espacios abiertos, áreas verdes, calles muy grandes. Y lo otro que me fascina, que no hay cables, amigos, en las partes de arriba. Nada por acá, nada de cables. Totalmente limpio para tener una vista excelente de los edificios. Así no se contamina visualmente la ciudad. Beautiful Asia. El viento que hay. Oh, el viento fuerte. Eso pasa en Miami, de repente hay mucho viento y frío, de repente llueve, de repente no, todo cambia muy rápido. Listo, les cuento. Resulta que estos días no hemos estado con internet propio. Siempre nos agarramos del internet del hotel, de Starbucks. Entonces, en estos próximos días que vienen de viaje necesitamos nuestro propio internet. Entonces, ¿cómo era la solución? Mi celular, que es este, obviamente lo compré en Chile. Entonces la compañía chilena me lo tendría que haber desbloqueado internacionalmente para ponerle un chip desde acá en cualquier empresa norteamericana y funcionaba perfecto el internet. Resulta que no está desbloqueado e intenté desbloquearlo desde acá a Estados Unidos. Me dicen que no, que la única solución es ir a Chile y desbloquearlo en una sucursal de allá, siendo obviamente imposible. Para ello surgió otra opción para solucionar este problema. Fui recién, hace algunos minutos, a una tienda y ofrecieron un celular obviamente de baja gama, pero que bueno, no deja de ser un celular. Estoy hablando de este que se llama Vivo 5 Mini de la marca Blue, que si nos damos cuenta es muy parecido al iPhone. Y lo bueno es que este celular me costó $99, pero con un plan de datos ilimitado. Eso está muy bueno, así puedo estar con internet todo este tiempo que estoy acá. E incluso cuando llegue a Chile va a estar totalmente desbloqueado. Así que quién sabe, puede ser mi nuevo celular de viajes. Yo solo le voy a dar el uso para internet. Me salvaron de aprietos e incluso en la tienda todos los tipos hablaban español. También logramos recién compartir internet desde nuestro nuevo Blue hacia el iPhone que tengo yo. El tipo de la tienda me dijo que eso no era posible, pero ustedes saben que nosotros somos busquilla. En verdad sí se podía, el tipo quizás ni siquiera entendió. Pudimos compartir internet desde este celular a los de nosotros. Excelente. Todos van a decir, puta, Leo, qué inteligente. Estamos pidiendo un Uber ya con nuestro propio internet. Aquí viene, miren, se llama Tony. Vamos a ver si habla español. Quién sabe. Para terminar el día perfecto. Sí. Para terminar el día perfecto. ¡Oh, loco! Traficando guiones. ¿Tony? Hola. Sí, yo soy. Here is okay. Thank you very much. Have a good day. Llegamos al hotel. Un poquito de agüita para pasar el calor. La Javita con cafecito, leo frío. Yo diría que el servicio de Uber, en realidad, no necesita ni hablar en Uber. Amigos, no se compliquen. No es necesario. Y eso ha sido el video de hoy, amigos. En verdad fue un día muy bueno. Estuvimos para todos lados, de allá para acá, de allá para acá. Estuvo entretenido. Yo realmente lo pasé muy bien. La comida estuvo exquisita. Y bueno, ¿qué les puedo decir? Realmente yo diría que sí se puede estar en Miami, por lo menos, sin hablar nada de inglés. Porque hay mucha gente que habla español. No es necesario estar todo el día con el inglés en la cabeza. Los invito a que se atrevan a salir de esa zona de confort, que viajen y que disfruten de su vida. Por supuesto, pueden darle like al video, comentar, y lo que aún no están, se pueden suscribir. ¡Chao!